Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi kami bas Yesus Kristus, seh me paksana kita ngaloken Kata Dibata, janah guna si e mari sipindo gegeh man Tuhan arah pertoton, ertoto kita. Bujur kal Tuhan, i bas erpagi-pagi wari si isikapkenNdu man kami, malem ate kami i bas penemanindu kegeluhen kami, o Bapa, terkhusus i bas sada berngi istirahat kami enggo ka banci ibentasi kami, ipemedakndu kami i bas wari enda lit i bas mejuah-juah la kurang sada kai pe, terkhusus i bas paksa enda, iberekenndu kesempaten man kami guna ersembah, rikut pe guna nikapken pusuh kami guna ngaloken kataNdu. Erpengarapen kami kuasa Kesah Si Badia dagena si nampati kami, guna banci kataNdu e bengket ku bas pusuh kami, ras banci pe kataNdu e jadi gelemen i bas kami ndalani wari-wari kami. KemahenNdu si ipakeNdu guna nehken kataNdu pe sampatindu ia alu kuasa Kesah Si Badia, gelah kata si ibelaskenna tuhu-tuhu si rehna i bas Tuhan nari, janah ngasup ia pesehsa pe alu payo. Enda me pengarapen kami, Bapa, ngerana dage Kam, aloken kami kataNdu alu meteruk ukur i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda ibuat i bas kitab 1 Korinti pasal 7 ayat 17 seh ayat 24, iogeken kami man banta, bagenda katana. Geluhkenlah geluhndu bagi tangtangna kam jadi Kristen nai. Kerina min nggeluhken geluhna rikutken kai si enggo itentuken Tuhan man bana sekalak-sekalak, bali ras asum ia ipilih Dibata nai. Enda me aturen si kuajarken i bas kerina perpulungen. Adi sekalak si enggo isunatken jadi Kristen, ola iusahakenna meneken tanda-tanda sunat e. Adi sekalak si langa isunatken enggo jadi Kristen, ola ia isunatken. Sebab labo penting ersunat ntah la ersunat, si perlu e me ngikutken pedah Dibata. Sekalak-sekalak min nggeluhken geluhna tetap bali ras asum ia idilo Dibata jadi kalak si tek. Adi budak kin kam nai asum kam ipilih Dibata, labo dalih. Tapi adi lit kesempaten man bandu jadi kalak bebas, pergunakenlah kesempaten e. Sebab sekalak budak si enggo ipilih Tuhan, ia enggo jadi kalak bebas erkiteken jadi sikerajangen Tuhan ia. Bage pe kalak si bebas asum ia ipilih Kristus, ia budak Kristus kap. Kam enggo itukur Dibata meherga kal, e maka ola kam jadi budak manusia. O senina-senina, sekalak-sekalak kam arus tetap bali i bas adep-adepen Dibata ras keadanndu asum kam tangtangna ipilihNa nai. Seh i jenda perenungen Kata Dibata. Syalom. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen kami i bas gelar Yesus Kristus. Lit nina kuan-kuan, tak kenal maka tak sayang. E makana iperkenalken kami lebe diri kami man banta kerina, terkhusus kam kekelengen kami, perpulungen Tuhan i Bajem, Pulo Raja. Ya, enda denga kita pertama kali jumpa, janah perjumpanta pe harus ka secara daring erkite-kiteken situasi. E maka iperkenalken kami man bandu, kami i jenda, ya, kami Pendeta Selvina Beru Tarigan, pindahen GBKP Runggun Suban, Klasis Sumbagsel. E makana naras i tengah-tengah jabu merga Sembiring, Sembiring Pandia, bage pe tengah-tengah jabu kami enggo ka ipeliniken Tuhan dua pupus, dua anak diberu. Si pertama, Joyce Paskelia Beru Sembiring, ia 6 tahun denga, enda kari masuk SD. E makana si nomor 2, Josephine Agatha Beru Sembiring, umurna 5 tahun denga. Jadi asal kuta kami Sibolangit nari. Ntah siapai kita si pernah ku Sibolangit, simpang rumah, simpang Bulu Hawar, i je me orang tua tading. Jadi bage me iakap kami perkenalan i bas kami kerina, kam kari si erban tuturta. Jadi enda me iakap kami perkenalan singkat i bas kami. Bengket kita ku bas perenungenta, perenungen Kata Dibata i bas wari si sendah, i bas Minggu Ngergaken Hak Asasi Manusia. Ya, Minggu Ngergaken Hak Asasi Manusia. Janah tema si seh man banta nina meherga erkiteken Kristus. Meherga erkiteken Kristus. Perpulungen si kelengi kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, tema si seh man banta i bas wari enda bage pe sehubungen ras minggu enda, Minggu Ngergaken Hak Asasi Manusia, iakap kami enda ngingetken kita guna ngergaken, ya. I bas minggu enda kita diingatkan guna ngergaken temanta manusia. Engkai maka lit ka i bas GBKP enda Minggu Ngergaken Hak Asasi Manusia? Mungkin, ya, adi siukur-ukuri memang pada realitanya, ya, lit denga memang si mesera kel akapna ngergaken kalak si deban. Oke. Nterem denga memang la denga ngasup ngergaken kalak si deban. Ya. Lit rusur ibahan sukat-sukatna secara doni. Meherga akapna kalak si deban, adi misalna, adi bayak ia. Oke. Meherga akapna adina erjabaten ia, misalna. Atau meherga akapna adi mejile ia, misalna. Oke. Ya, enda rusur si idah, sukat-sukat si ibahan i bas kegeluhenta i bas doni enda nentuken sesekalak jelma e meherga ntah lang. Ya, makana iakap kami enda pe sekaligus jadi perenungen man banta, adi kita uga kira-kira. Ya. Kalak si uga nge maka banci siergaken. Kalak si uga nge maka banci sikataken meherga siakap. Atau mungkin, ya, lit ka mungkin pengalamenta, ya, uga ka kalak ngergaken kita. Nge bage, uga ka kalak ngergaken kita. Tupung kita i bas posisi si uga nge makana iergaken kalak kita. Misalna, enda iakap kami jadi perenungen si mbages man banta i bas minggu enda. Uga kita iingatkan guna ngergaken, ya, guna ngergaken temanta manusia. I bas bahan khotbahta i bas minggu enda, i bas kitab Korinti, ya, si enggo iogeken kita ndai, Korinti 7 ayat 17 seh 24 i jenda, kata persinget si ipeseh Rasul Paulus man perpulungen Korinti. Ya, adina sinen, ya, sigargari mulihi uga kin situasi si lit i bas kota Korinti enda, makana nina kota Korinti enda sada kota si mbelin, ya, kota si mbelin pusat perdagangen. Pusat perdagangen. Banci sibayangken, kota si mbelin si jadi pusat perdagangen, enggo banci sibayangken makana i je nterem jelma si erbage-bage. Ya. Ya, melala je suku-suku bangsa. Erbage-bage je budaya si berkembang. Ras si debanna, si debanna kerinana. Janah rikut pe, ya, rikut pe kebiasaan-kebiasaan tah pe biak-biak geluh si mungkin berkembang erbage-bage i je, ya. Ya, maun, ya, ban teremna, ya, ban buena je budaya-budaya si berkembang, ya, ban buena je manusia-manusia dari berbagai macam bangsa, ya, berbagai macam kuta, ya, mon-mon banci ka lanai ka bo erturi-turin kel lagu langkah e i je. Me bage, biak-biak si turah i je pe mon-mon enggo lanai bo biak-biak si niarapken. Ya. Turah perjengilen, ya, turah perubaten, lanai si ergan, enggo iakapna bagi si A maka meherga, Enggo iakapna bagi si be makana banci iergaken kalak ia. E makana lit ka turah sura-sura gelahna banci min bagi kalak ah ka min aku, gelahna banci aku iergaken. Ras si debanna, si debanna, biak-biak si turah tupung si e. Janah erkite-kiteken si enda me Rasul Paulus nulisken suratna enda man perpulungen si lit i kota Korinti enda. Janah adi sioge ndai uga nde jenda ituriken Rasul Paulus, ya, secara banci sisimpulken makana si itulisken jenda Paulus mengingatkan kalak Kristen tupung si e, gelahna banci meteh uga kin arusna kalak Kristen nggeluhken geluhna alu payo, aminna pe kalak Kristen enda berada dalam lingkungan yang beragam-ragam corakna, bage pe beragam-ragam je kebiasaan ras biak nggeluh si berkembang tupung si e, bage kira-kira. Ya, e maka ipersingeti Rasul Paulus uga kin arusna kita sebagai kalak Kristen nggeluhken geluhta alu payo, rikutken bagi si ngena ate Tuhan. E maka ikataken Rasul Paulus ndai i jenda, kerina min nggeluhken geluhna rikutken kai si enggo itentuken Tuhan man bana sekalak-sekalak, bali ras asum ia ipilih Dibata nai, nina. E maka lit ka jenda iteruskenna, makana adi sekalak si enggo isunatken jadi Kristen, ola iusahakenna meneken tanda-tanda sunat e. Adi sekalak si langa isunatken enggo jadi Kristen, ola ia isunatken, nina. Oke. Artina kai enda, perpulungen si kelengi kami? Makana Rasul Paulus mengingatkan perpulungen tupung si e, makana kegeluhenta kita selaku kalak Kristen, ya. Kita selaku kalak Kristen, kita selaku kalak si enggo erkiniteken man Kristus, kita enda lanai ipersoalken Kristus kerna latar belakangta. Orang yang sudah percaya kepada Kristus, Kristus tidak lagi mempersoalkan latar belakangnya. Apakah dia Jahudi si enggo pernah isunatken, atau mungkin kalak si langa pernah isunatken, ia kalak Yunani, atau mungkin lit je ikatakenna apakah ia sekalak budak? Nina Rasul Paulus, kita kalak Kristen, kita si enggo ikut i bas persadan ras Kristus enda, Kristus tidak lagi mempersoalkan latar belakangta. Ya. Lanai ipersoalken Tuhan latar belakangta. Apakah kita kalak Jahudi, entah kita kalak Karo, entah kita Batak Toba, ya. Apakah kita sudah bersunat atau belum, Tuhan tidak lagi mempersoalkan itu. Apakah kita gendek entah gedang, oke. Apakah rambut kita keriting atau lurus, apa kita putih atau hitam, Tuhan tidak lagi mempersoalkan itu. Kerina e lanai ipersoalken Tuhan. Tapi kai nina ndai je, si penting nina, ya, si penting ntah pe si perlu e me ngikutken pedah Dibata. Ya. Tidak lagi penting latar belakang kita, tapi yang penting uga kita si pelain-lain enda. Bagi kata kami ndai, ntah gia Jahudi, ntah gia Yunani, ntah gia enggo pernah sunat, ntah langa gia pernah sunat, la jadi persoalan. Si penting nina Tuhan, kalak enda kerinana nggit ngikutken pedah Dibata. Tuhan tidak lagi mempersoalkan, oh, adi kalak Jahudi maka meherga, la bage, ya. Kalak si enggo ersunat maka meherga, la bage. Kalak si enggo bayak ia makana meherga. Adi kalak musil kurang-kurang ergana, la bage, nina Rasul Paulus. Ya. Kalak si ngikutken pedah Dibata, kalak si enggo itebus Kristus, kalak si enggo ersada ras Kristus. Kristus e me si erbahansa kita meherga. Labo ertata, Labo kebayakenta, labo jabatenta, labo mejile rupata. La e si meherga i lebe-lebe Tuhan. Tetapi si meherga i lebe-lebe Tuhan, kiniersadanta ras Ia. Bage. Kristus enda me si erbahansa kita meherga. Baik kalak si erpangkat ntah la gia erpangkat, kalak si bayak ntah la gia ia bayak, kalak si mejile nina doni enda ntah gia la mejile nina doni enda. Kerina kita meherga erkite-kiteken Kristus. Kristus me si erbahansa kita meherga, nina. E maka lanai jadi persoalen. E maka reh nina Rasul Paulus, si enggo pernah sunat, labo perlu kal ibene-beneken tanda-tanda sunat e. Atau mungkin si langa pernah sunat, labo ka kal perlu enca ia Kristen sunat. Labo kal perlu bage, nina Rasul Paulus. Si perlu kita si enggo iergaken Kristus enda ndalanken Kata Dibata. Je me mehergana kita. E makana kata enda, ya, mbabai kita guna ngingetken kita mulihi uga kita i lebe-lebe Tuhan. Uga kita, ya, meherga kepeken kita i lebe-lebe Tuhan. Uga pa pe keberadanndu, ya, kai pe ia gundari posisindu, ya, kai pe ia status sosialndu, kam meherga erkite-kiteken Kristus. Janah i bas kiniersadanndu ras Kristus, kam enggo meherga kal i lebe-lebe Dibata. Seh makana i bas kita itebusNa, darehNa pe iamburkenNa, gelah banci kita terkelin. Bage kal me kita ergana i lebe-lebe Dibata. Janah enda ka me iakap kami perlu sitanamken i bas geluhta, makana aku enda meherga. Kam meherga. Kita meherga enda labo erkite-kiteken standar doni si ipake. Lang. Tetapi erkite-kiteken Kristus maka banci kita meherga. E makana si ergai dirita, si ergai dirita. La perlu kita jadi bagi kalak si deban gelahna banci kita meherga. Ula kari siakap, ya. Guru misalna nde ia, ya. Guru matematika ia, enca jadi kalak Kristen, gelah meherga aku, jadi guru agamalah aku. Labo perlu bage. Ntah mungkin pengacara nde ia, enca ia jadi Kristen, pendetalah aku, atena, la perlu bage. Ya. Baik pengacara, ataupun ntah guru ia, ntah pe polisi, ntah pegawai negeri, ntah perbinaga, ntah perjuma, atau mungkin ngemo dahinna, kerina kita enda meherga i adep-adepen Dibata. E makana mehergalah siakap dirita. La perlu kita erpala-pala bagi kalak si deban, gelahna iergai kalak. Si perlu sipala-palai, uga kita si enggo iergaken Tuhan enda njaga erganta. Alu cara kai? Alu cara ndalanken ntah pe ngikutken pedah Dibata. Nggeluh kita alu bujur, nggeluh kita si keleng-kelengen, janah nggeluh kita si ergan sada ras si debanna. Bage me iakap kami iarapken Tuhan jadi man banta. Bicara sekalak pendeta pe ia, sekalak pertua diaken pe ia. Adi la ngasup ia njaga dirina si meherga enda, tetap ia jadi budak dosa nina ndai. I bas pengogenta, ya, i bas pengogenta si pemena pe iturikenna, i bas kitab Imamat. Ya. Kita enda enggo itebusi Dibata. Kita enda enggo iangkat Tuhan derajatta. E makana, ya, kita kerina enda, ya, ntah pendeta gia ia, Adi labo ijagana erga si enggo itamaken Tuhan man bana e, adi labo ia ngasup ndalanken kai si ngena ate Tuhan man bana, sekalak pendeta pe ia, banci ka ia la meherga. Erkite-kiteken kai si idalankenna erbahanca terjurna gelar Tuhan. Tapi sekalak perjuma pe ia, meherga ia adep-adepen Dibata. Adina i bas ia erjuma, labo ka ia asak-asakna ka baleng e, oke. Meherga si kalak si perbinaga. Adina i bas ia erbinaga, bagi si ngena ate Tuhan pendalankenna. La ka itukang-tukangina timbangenna, misalna. Oke. Bagi ia si pegawai negeri, misalna. Meherga ia. Adi bagi si ngena ate Tuhan idalankenna. La ka ihalalkenna segala cara untuk memenuhi apa yang dia inginkan, misalna. Oke. Kai pe posisita, ya, kai pe latar belakangta, i bas wari sendah iingetken man banta, makana kerina kita enda meherga kita erkite-kiteken Kristus. Makana kita si enggo iergaken enda erkite-kiteken Kristus. I bas minggu ngergaken hak asasi manusia enda, iingetken ka kita kerna tanggung jawabta kita selaku manusia si enggo iergaken Kristus. Kai tanggung jawabta? Kita si enggo meherga iakap Tuhan enda, meherga kalah siakap kalak si deban. Sikelengi kalah kalak si deban uga pe ia keberadanna. Terkhusus iakap kami, ya. Ngerana kita kerna hak asasi manusia enda. Ingetken kita makana semua manusia punya hak, ya. Ada hak dasarna, ya. Lit hak hidupna. Lit hakna guna iergaken, lit hakna guna mendapatkan pendidikan, guna mendapatkan pelayanan kesehatan misalnya. Harus ka e kita selaku anak-anak Tuhan, kita selaku si enggo itebus Kristus alu meherga enda. Ate Dibata, kita ka pe nampati kalak si deban, gelahna ia pe meherga kegeluhenna, gelah ia pe alokenna kai si jadi hakna. Anak-anakta pe akap kami, mungkin erbage-bage anak-anakta tengah-tengah jabuta. Ula kari ninta, ergan anak dilaki asa anak diberu. La. Dilaki ntah diberu, bali ergana i adep-adepen Dibata. Atau mungkin sentabi kami, lit ka mungkin anak-anak si difabel, berkebutuhan khusus. Ula kari siakap anakta si la ia berkebutuhan khusus, ergan ia asangken anak si difabel misalna. La bage. Kita si sempurna enda secara fisik, bage pe ras anak-anakta ntah turang seninata si mungkin berkebutuhan khusus. Meherga kita kerina i adep-adepen Dibata, janah kerina kita punya hak untuk iergai, punya hak untuk hidup sebagaimana mestinya. Oke. Si sehat ia, ras si sakit ia, ula kari siakap ergan si sehat asa si sakit. Si sakit e lanai ka jadi perhatianta, ula bage. Terkhusus iakap kami i bas paksa-paksa si genduari enda, masa-masa pandemi COVID-19 enda. Ya, kerina kita perlu kal, ya, perlu kal kita si ergan sada ras si debanna. Ula kari ninta, turang seninata si enggo pernah terpapar misalna, atau mungkin sangana ia terpapar misalna, kurang-kurang siakap ergana. La bage. Dia pun punya hak, ya. Dia pun punya hak untuk mendapatkan perawatan kesehatan. Dia pun punya hak untuk iergai. Ya, makana kita selaku anak-anak Tuhan, kita selaku anak-anak si enggo itebus Tuhan, marilah sama-sama kita saling menghargai satu dengan yang lain. I tengah-tengah gereja, ula kari siakap ergan pendeta asangken jemaat biasa, lang. Ergan pertua diaken asangken pengurus kategorial, lang. Kerina kita enda meherga i adep-adepen Dibata erkite-kiteken Kristus. Labo erkite-kiteken jabatenku, la. Labo erkite-kiteken kinilitenndu, la. Tetapi erkite-kiteken Kristus. E makana kita si enggo meherga erkite-kiteken Kristus enda, marilah saling menghargai kita sada ras si debanna, ras sama-sama kita menjaga yang berharga dalam diri kita. E makana lanai kita, uga kataken, lanai kita ikuasai, lanai kita ibelenggu, ya, lanai kita itaban kuasa-kuasa doni enda, kuasa dosa si erbahansa mon-mon turah perjengilen, mon-mon turah lanai siangkan, mon-mon turah merasa diri paling benar, mon-mon turah saling menyalahkan sada ras si debanna, mon-mon turah lanai si ergan sada ras si debanna. Enda kerina biak-biak dosa. I bas wari si sendah ipersingeti kita. Kita si enggo iangkat Tuhan, kita si enggo ipilih Tuhan, kita si enggo ibebasken Kristus. Lanai kita ikuasai biak-biak dosa si erbahansa lanai sikap perdalanen kegeluhenta. Tetapi kita enda enggo jadi budak Kristus nina. Enggo kita jadi budak Kristus. Jadi budak Kristus si ngasup ndalanken, ya, mpeturah biak-biak Kristus i bas dirita. Nggeluh sikeleng-kelengen, nggeluh alu bujur, nggeluh saling menghargai satu dengan yang lain. Seh makana i bas kegeluhenta enda malem ateta, dame, janah terpuji pe gelar Tuhan. Selamat kita menghargai satu dengan yang lain. Selamat kita menghargai diri kita yang istimewa di hadapan Tuhan. Malem ateta, Dibata terpuji arah kegeluhenta. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, enggo ialoken kami kataNdu. Erpengarapen kami kuasa Kesah Si Badia, si menyempurnaken pengangkan kami kerna kata si enggo ialoken kami. Janah kuasa Kesah Si Badia si nampati kami, guna banci kataNdu enda idalanken kami i bas kegeluhen kami. Meherga kal kami kepe i adep-adepen Tuhan, e maka ajari kami, gelah ngasup kami njaga diri kami, gelah tetap meherga i adep-adepenNdu. Lanai kami ikuasai biak-biak dosa, tetapi enggo biak-biak Kristus si nggeluh i bas kami. Seh makana Tuhan, biak-biak Kristus e ka si mpengasup kami, ngergai teman kami manusia. Aminna pe pelain-lain kami, aminna pe berbeda latar belakang kami, aminna pe mungkin berbeda status sosial kami. La erbahansa turah si la bagi ukur i bas kegeluhen kami, Tuhan. La erbahansa e la kami ersada, tetapi i bas kerina perbedaan-perbedaan si lit e, biak-biak si turah i bas kami, biak-biak Kristus e, mpengasup kami si ergan sada ras si debanna. Seh makana Tuhan, malem ate kami i bas ndalani kegeluhen kami, janah malem ka pe ate kalak si lit i sekelewet kami. Terpuji pe gelarNdu si badia. E maka erbuah dage kataNdu i bas kami kerina, o Tuhan. La sia-sia idengkehken kami bas erpagi-pagi wari enda, tapi teridah buahna pagin i bas kegeluhen kami si isikapken Tuhan denga man kami. Enda pengarapen kami, Bapa, i bas Kristus Yesus, Tuhan ras Juruselamat kami si nggeluh. Amin.